Cek. Oh, pelan, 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 pelan. Pelan. Cah. Jack, jang baku sedu, Jack. Awas, awas, ada orang, ada orang di muka motor. Cah, cah. Cah. Awas. Awas, awas, awas itu. Eh, ada jalang, ada jalang rusak, ada jalang rusak. Ya. Cah, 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 cah. Hop, hop, hop. Selamat pagi. Pagi. Selamat pagi. Waduh. Aduh, biasa tapi par hari Jumat. Dora, kita kaget bahwa hari ini bawa Jack lagi, kang. Mana tu Om Utu? Ya, biasa kalau Dora so bawa Jack, kalau tosa mo tanya Om Utu di mana, Aduh. Tanya jo, Jack da bae-bae. Iyo, kang. Sehat sekali nih Jack ini, kang. Oh, sehat sekali. Aduh, apalagi kalau Dora yang bawa, laeng le kwa depe euforia. Oh, euforia. Jack pe euforia itu laeng. Lama-lama ini Jack kayaknya beralih ke Dora ini. Ih, somo, somo. Ndak lama le so mo balik nama. Balik nama. Wow. Jadi apa nih Jack depe nama? Apa? Jadi siapa nih Jack kalau balik nama? Tetap Jack. Jack, oke. Tetap kan ada depe nama katu dia so tau kage besok-besok kong ganti laeng le to. Iyo, kang. Jadi so nya mo sabantar dong, so nya nak mo, dia so nya mo dapa kanal pa kita. Mar sebelum katu, torang so mo bacarita banya ini pagi. Torang musti kase salam katu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Damai di hati. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar samua ini hari, pendengar, pemirsa? Di hari Jumat yang cerah. Hah, Dora tasuar-suar. Dora belum olahraga, belum olahraga, so suar-suar. Nah, itu dia. Hari ini olahraga, Dora olahraga mulu jo kita orang dua. Iyo, ini jam karena sabantar ini ada olahraga, no torang dua di sini jo, olahraga bela diri. Nah, bela lagi, bela diri lagi, bela diri sendiri. Iyo, olahraga bela diri sendiri ini torang dua ini. Mar serius, tasuar-suar kita. Kong, kalau bela diri, mana tu sondo da? Nah, ada, so tinggal. Ada. Iyo. Ini pake mulu dulu. Oke, baik. Yang pasti hari ini selamat pagi dulu. Selamat pagi semua pendengar for semua yang ada badengar di radio kacili, radio basar. Sehat-sehat jo samua di rumah makang, rumah saki, ya, ada di rumah tangga nyanda depe tangga. Betul, betul. Jangan lupa itu. Betul, betul. Itu wajib, rumah tangga deng nyanda depe tangga. Nah, baru rumah apa, kang? Rumah makang, rumah kopi. Makang, rumah makang, rumah kopi, kantin-kantin. Iya, kantin-kantin. Apalagi, kang? Di pasar. Oh iya, di pasar-pasar. Iya, di pasar, di terminal, di bandara, betul, betul, di pelabuhan. Nah, apalagi torang pe oma-oma lansia, lansia. Oh iya, betul, koma. Di panti-panti jompo, panti-panti asuhan. Betul. Kang sehat-sehat salalu. Semua, tanpa terkecuali. Torang pe pemerintah le. Betul, betul. Torang pe pemerintah dari pusat sampe daerah ada. Kalau pemerintah pusat ada torang pe Bapak Presiden dengan Wakil Presiden bersama dengan para Kabinet Merah Putih, nah, anggota DPR, MPR RI, nah, DPD, jangan lupa le katu ada DPD le torang. Iyo, torang pe pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, ada torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati, iyo, camat. Camat, depe seluruh SKPD, kepala dinas, kepala dinas, samua sampe yang paling bawah, paling yang tiap hari bakarja. Nah, itu dia. Samua bakarja, mar yang paling sibuk pagi-pagi bangun amper siang pala. Ah, pala. Kiapa so pala? Iya, no, pala yang baru terpilih sekarang kan musti rajin. Oh, iyo, iyo. Dorang sehat, justru dorang sehat. Betul. Pagi-pagi dorang so baso sapu. Nah, cari suar itu. Kasih contoh. Ah, iyo, asal jangan ngintaran baru-baru tapili kong rajin-rajin. Kong nanti, sudah jo. Cuma baru di awal-awal. Kasih tu panas-panas dang. Nyanda, torang pe pala ni tahun 2025 ini nyanda, nyanda bagitu. Itu pala-pala yang di sana itu. Yang di luar angkasa sana gitu ya. Iyo. Yang ndak terjangkau. Oke, yang pasti juga hari ini anak-anak sekolah dang? Oh, yang samua, ye. Yang anak nyong-nyong, nona-nona, oma-opa, toh. Yelin so tau toh apa tu perbedaan lansia dengan oma-opa? Nintau. Nintau? Nintau. Apa? Belum. Belum. Kasih jelas dulu. Kalau katu lansia, itu torang pe orang tua yang so lanjut usia. Artinya so di 60 tahun ke atas. Oh, iya. Nah, kalau oma-oma deng opa-opa, kan ada oma-oma muda. Oh, ada juga oma-oma muda. Iya, oma-oma, opa-opa yang apa? Opa-opa muda. Kan ada yang masih di sekitaran 40-an lebih itu so ada cucu. Itu kan tu so penyebutan oma deng opa. Oh, begitu kang. Jadi lansia beda dengan tu opa-opa. Cuma katu itu no depe hebat orang Manado bagitu. Iyo. Pokoknya Kalau oma deng masih muda, masih umur-umur 40-an lebih bagitu, kong so ada cucu, dorang bilang-bilang oma deng opa, dorang pe mami, mimi. Oh, iya. Mami, mimi, gitu. Iya, jadi kalau torang yang penyebutan oma deng opa itu ke lanjut usia, torang pe penyebutan yang hormat itu dia, menghormati orang tua, torang katu ja pangge oma opa. Itu yang so lanjut usia. Oh. Penyebutan kepada lansia itu kalau sehari-hari kalau torang pangge katu oma deng opa. Oh, begitu kang. Oh, ini pembelajaran baru. Sudah tahu, sudah mengerti. So tahu. Kita le baru tahu pa Utu. Oh, dari Nanti bertanya apa so Utu lah, Utu lagi nih. Oh, sudah, sudah Utu. Iya, sudah, kita mengerti. Memang ini, apa ya? Ada banyak hal yang torang nyanda tahu, tapi sekarang wah, banyak sekali gitu yang torang dapat. Ternyata itu perbedaan kan. Apalagi kalau di Manado. Apalagi Yelin ini so sekitar berapa puluh, so berapa tahun di Manado? Tahu le, dari tahun 2017 kita. 2017, berarti sekitar 9 tahun, kamu 10 hampir-hampir. Tahun. Ya, iya. 2017 toh? Iyo, 8 tahun begitu. Berarti so banyak suku kata, pembendaharaan kata Manado yang so sebenarnya so mangarti. Sebenarnya harus begitu. Toh, so 8 tahun, so mo 10 tahun, komang. Campur-campur sama, tapi masih gado-gado. Nah, nyanda apa-apa. Oh, bagaimana deng fika? Oh, iya. Garo-garo kepala kita. Oke. Jadi itu katu ada torang pe penyesuaian, kan. Betul, betul. Nah, kong yang ada badengar le kata sementara ada bawa-bawa oto, mo pigi tampa karja. Oh, iya, betul. Iyo, biasa dorang bagitu jaga mo pi tampa karja, dorang baputar, bastel, baober, mo cari informasi-informasi, misalnya ada lalu lintas di mana macet, di mana, bagitu dang. Apalagi ini hari Jumat, hari kerja bakti, ada yang olahraga, ada yang kerja bakti. Terus ada yang tidur juga mungkin. Sapa? Ada yang dinas tubuh itu kalau tidur. Masih mengantuk. Masih mengantuk. Ih, jangan pikir le, biar kita nyanda dinas subuh. Dah, ba isi baober ini ja bangun subuh le sama deng dinas subuh. Olahraga bangun pagi terus gitu kan, Dora. Mar puji Tuhan, tu apa yang torang tekuni, torang bekeng sama deng hobi jo. Dari kalau torang nyanda mo bekeng itu pekerjaan torang sama deng torang nya bekeng rupa torang pe hobi, yang ada nanti torang bersungut-sungut mo bekeng itu dia. Mo bekeng tu karja selalu tu muka, nya pernah teredo de pe muka tu dia. Cemberut. Apa cemberut? Cemberut, cemberut terus. Iyo, muka-muka, muka basae apa, kata orang kang. Orang Manado bilang. Muka-muka ucu, dorang bilang. Ucu. Muka-muka, ini baru-baru nih kita tahu, muka-muka ucu. Yang pasti hari ini smile, bahagia. Oh, tiap hari. Torang yang ciptakan itu sebenarnya, Dora, kan? Tiap hari itu torang musti senyum, smile tadi senyum, pe maksud, tatawa, hati yang gembira adalah obat. Betul, setuju. Sekarang orang so nyanda mo aneh. Kapa, ih, kiapa dia sandiri-sandiri ada dudu sandiri-sandiri kong tatawa. Biasa, oh, itu deng handphone. Sandiri, ada deng, tadi kote ada serius dengan gadget, ada deng depe handphone to. Oh, dia tatawa, oh, bagitu biasa dang to. Mar katu jangan le, Yelin so tatawa-tatawa sandiri. Nah, itu harus tanda tanya kalau tatawa sendiri tanpa sebab. Oh, itu, kalau ini kan dengar Baober pasti, wah, ya, olahraga. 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 Olahraga, apa dorang bilang, olahraga rahang. Olahraga rahang. Itu kalau paduan suara itu perlu. Mo choir-choir begitu itu perlu. Kalau Dora tahu itu karena Dora memang penyanyi. Nyanda, bukan, bukan. Dora bukan penyanyi. Dora ja bajual tu ibu kantin, Dora tanta kantin. Nyanda jaga manyanyi Dora. Ih, kita ada dengar tu lalu, tu suara, ih, bagus sekali. Nyanda, itu cuma ada lewat. Oh, ada lewat. Pe cempreng bagini ni suara. Hele bacarita, hele bacarita pe cempreng bagini, manyanyi. Itu memang kalau menyanyi itu kata ada ini, nafas apa itu? Apa? Fibra, apa fibra? Apa fibra, itu? Fibra, ya. Fibra. Yo, begitu. Bagaimana itu, kan? Kan totofore itu. Iya, totofore. Demam. Jangan-jangan demam. Kita tidak paham tuh masalah fibra, kalau fibra. Fibra, fibra, kalau menyanyi-menyanyi begitu. Oh, itu tidak paham kita. Totofore. Antara dua dia, totofore deng demam manggoyang. Aduh, aduh. Capek deh. Mar ini hari kan biasa, Yali biasa kan orang jaga olahraga. Ya. Hari Jumat itu, hari Jumat, Jumat bersih-bersih, Jumat sehat. Iya. Abis, kalau ada yang lain kerja bakti, ada lain olahraga. Biasa juga abis olahraga, dorang so ada kerja bakti. Nah, begitu. Paling lama kwa olahraga itu dia paling lama, paling sehat itu dia sekitar 45 menit itu sudah. Itu so pas. Pas sudah kan, iyo, kalau mo talebe le olahraga le, itu so nya bagus pa torang pe kesehatan. Iyo. Iyo. Kong jangan lupa juga pendinginan, pendinginan mar di kantin. Pelemasan. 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 Di kantin. Tambah asupan, makang di kantin. Habis itu 10 menit lah kira-kira seperti itu, kang. Iyo. Olahraga, mar olahraga toh, serta so pelemasan kamari. Pelemasan. Aduh, sudah so kaluar kalori banyak. Jadi musti bale ulang gitu. Kalau nyanda, nah, kurang cairan, dehidrasi. Nah, itu dia. Jadi harus seimbang. Harus seimbang, jadi betul. Olahraga, oh, suar-suar, habis itu makang banyak-banyak. Iya. Kalau rupa apa, bahasa apa? Yin dan yang itu musti yin yang. Seimbang. Betul, betul, betul. Iya toh, itu tuh gambar putih hitam itu kan musti seimbang. Kalau kita payah sekali no kalau olahraga. Kalau itu musti ada kan, kalau jaga baprisa tu MC, apa, MCU itu toh. Iya. Iya toh? Apa itu MCU. Depe istilah itu? Medical lupa. Iya. Check up. Medical check up. Begitu. Oh, jaga tanya, jaga olahraga. Musti biar cuma senam, tiap hari Jumat satu minggu satu kali. Itu no, Dora, kita pe payah. Oh, musti jaga senam. Kita itu kan ini susah. Mengurangi torang pe kadar lemak atau apa yang so berlebihan. Selain olahraga, dimakan katu torang musti jaga. Oh iya, betul, setuju itu sih dia. Itu. Iya, itu persiapan-persiapan begitu bukan cuma for torang, itu for atlet-atlet le. Oh iya, betul, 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 kang. Itu for atlet-atlet. Nah, kalau Yelin bermain di tinju, 48 kilogram, bermain hayom, kong bermain to, 48 kilogram. Stalebe, batimbang. Batimbang, kong so 49. Musti se turung. Ya, itu nimbole no bermain lagi, kalau nimbole bermain, tetap musti dapa depe berat itu, 48. Jadi itu persiapan-persiapan bukan for cuma torang dua, for atlet le. Nah, itu, kang. Tapi kalau kita, apa, pikir-pikir, ternyata jadi atlet juga memang susah, kang, Dora. Susah-susah dimainnya, susah-susah gampang sih sebenarnya. Apalagi tuh harus jaga tuh berat badan ideal, apalagi kalau misal masuk dang, apalagi dengar-dengar tuh mar sehat. Iyo, mau persiapan apa tuh kata torang ini, Porprov. Iyo, oh, Porprov ke-12. Iyo, itu. Ke-12 ini tanggal 17 November sampai tanggal 24 pokoknya ndak salah. Iya. Nanti 17 sampai tanggal 24 untuk Porprov. No, berarti ini kan jadi tuan rumah yang ke-12 Porprov Manado. Bulan jadi November nanti, kang, itu, kang. Ih, so besok November. So tanggal 1 toh. Oh, iya, iya, betul. Oh, ini hari terakhir di bulan Oktober, tanggal 31 Oktober. Aduh, aduh. Tanggal 1 kita memang suka sekali tuh tanggal 1 itu. Gajian. Itu no. Kita suka sekali tanggal 1. Oh, samua. Tahu komang, bukan cuma Yelin yang suka tanggal. Samua, samua. Semua bahagia. Memang November. Ini ber, ber, ber memang luar biasa, kang. Kong, iyo, rasa-rasa rupa cepat sekali, Dora. Oh, cepat sekali. Perasaan baru da tidor ini, ih, so amper siang, so mo bangun le komang ini dia. Kong so mo beraktivitas. Betul. Artinya katu itu perputaran waktu, perputaran waktu torang nyanda rasa. Biasa torang jaga bilang, "Oh, 1 kali 24 jam." Sekarang perasaan so bukan 1 kali 24 jam, so kurang 1 kali 22 jam. So takurang, tabalik. So cepat tu ada pe perputaran. Rasa-rasa kemarin baru Januari, Februari, mar ini kong langsung dari Januari katu ka Desember dapa rasa lama. Iya, dapa rasa. Mar kalau Desember ka Januari cepat sekali. Iya, itu, iya, kang. Ini November kong nanti timbul Desember. Open house le. Mau open house ya, Lin, open house. Selalu kita. Kalau Desember selalu open house. Oh, berbagai apa kote bersyukur. Ya, itu. Kan. Kumpul-kumpul keluarga, teman-teman. Mar ini persiapan atlet ini for Porprov ini dia. Iya. Dorang so siap jo ini atau nyanda ini? Nah, tau le. Mau tanya so pa depe. Yang pasti. Kalau Utu bilang, eh, kamu nanya. Iya, kau bertanya-tanya. Kamu nanya ya kepada saya. Iya. Tapi kalau torang lia, kayak kalau misalkan di Manado ini rupa-rupa kabar-kabar Porprov ini memang so sudah siap kata kalau di kota Manado. So siap. Karena dari depe hotel, penginapan, semua kita dengar-dengar tadi tuh di berita, semua so siap kata. Siap. Musti katu itu fasilitas sarana dan prasarana, kang. Itu musti, artinya torang juga mau menerima tamu, torang mau menerima tamu, torang musti jamu bagus-bagus. Iyo, malu katu timbul orang datang. Kong terkenal ini Manado ini dia, dang. Ini kota yang penuh dengan keluarga, depe warga negara, depe masyarakat yang penuh dengan senyum. Hele nyanda tata apa, hele nyanda kanal, senyum. Nah, itu yang orang suka sekali bale ke kota Manado. Nah, itu le. Ramah. Artinya biar orang nyanda kanal, torang senyum. Apalagi ini mau persiapan apa, satu event, event olahraga Porprov yang depe jadi tuan rumah kota Manado. Itu kan salah satu bentuk ini juga, apa kote mo bilang, kang? Prestasi atau apa? Prestasi. Nah, menarik juga minat untuk wisata kan, selain Betul, Dora. Wisata. Betul, betul, Dora. Selain berolahraga dan berwisata. Nah, itu toh. Jadi dorang ada dari luar provinsi Sulawesi Utara Dari berbagai daerah gitu yang datang bertanding di sini. Nah, kalau dorang so ada katu ada, misalnya so abis bertanding, so abis depe acara, nah, kong dorang mo jalan-jalan, pi Bapasiar Bunaken, ke mana-mana gitu, pigi kan. Di Bukit Kasih tu Kanonang sana so bagus. Banyak-banyak sekali tampa-tampa wisata di Sulawesi Utara. Betul. Oh, yang paling jauh tampa wisata Pantai Kenjiro. Hah, di mana itu? Di Bolmut sana. Oh, di Bolmut, Yo, kang. Kalau orang Bolmut katu dekat, mar kalau orang dari Manado tantu jauh. Nah, iyo, itu, kang. Betul, betul. Jadi katu apa, salah satu juga olahraga mo Porprov ini dia bukan cuma sekedar untuk mencari atlet-atlet yang berprestasi. Betul. Bukan cuma hanya torang memperkenalkan torang pe apa, keramahtamahan dalam menyambut tamu. Torang juga boleh memperkenalkan torang pe wisata-wisata yang ada. Betul. Nah, makanya musti jaga kebersihan. Salah satu dukungan apa yang boleh torang mo kase pa pemerintah, masyarakat? Kalau mo bilang dana, torang nyanda ada dana. Aduh, kasiang. Ini aja hidup Masyarakat nyanda ada dana mo dukung sesuai dengan torang masyarakat, cukup jo dukungan keamanan, jaga kebersihan, deng doa. Betul, betul. Torang pe support pa pemerintah untuk supaya katu apa, ini Porprov ini berjalan dengan baik, sukses, nama baik, serta dorang pulang bale ulang pa dorang pe provinsi masing-masing. Oh, ternyata kote Manado luar biasa. Nah, itu dia. Itu no yang torang mo harapkan. Semoga ini di tahun 2025 ada kesan baik dang dari Kota Manado ini sebagai tuan rumah. Tuan rumah. Apalagi persiapan pasti so matang sekali mungkin kan dari panitia. Nggak mungkin dorang mau jadi panitia ataupun tuan rumah kalau nyanda ada persiapan dorang. Apalagi menyambut tamu, sedangkan Yelin mo tak mau, kalau dorang mo bertamu di rumah pa Yelin, tantu semua, Kita persiapan full itu, makan, kong kebersihan tu apa, tempat duduk dang. Torang-torang kasi siap betul-betul itu. Yang tamu itu jadi nyaman. Nah, nyaman. Bagitu le katu deng torang pe panitia-panitia Porprov tahun 2025 yang ke-12 ini dia. Apalagi torang pe ketua panitia itu Pak Wakil Wali Kota, Oh, iya, betul, betul, Pak Richard Sualang, toh, sebagai ketua panitia Porprov yang ke-12, 2025. Walaupun ini memang kalau orang pikir-pikir berat ini kan tuan rumah, toh, banyak PR yang harus torang kerjakan. Apalagi selain itu atlet le tetap torang harus utamakan. Apalagi dorang-dorang ini kan yang nanti akan berkompetisi, bertanding begitu. Jadi dari asupan makan le tetap dijaga, kondisi badan. So latihan katu karas, iyo, toh, fisik, karena dorang itu fisik. Lebih ke fisik. Belum katu dorang pe teknik. Itu kalau teknik itu masing-masing atlet itu ada dorang pe talenta, misalnya teknik-teknik sendiri yang itu. Tapi kalau fisik itu memang dorang luar biasa, dorang pe latihan-latihan untuk fisik itu luar biasa. Jangan le kamari so abis latihan, to, so tahosa-hosa, beli aer minum nyanda. Nah, itu le lagi. Itu katu musti ada kondisi lah katu ada cabang-cabang, setiap cabang olahraga. Itu dorang kaya rupa dorang pe amunisi to, kang. Oh, iyo, makanan dorang yang pasti harus dijaga empat sehat lima sempurna lah. Dorang pe suplemen, dorang pe vitamin. Jangan cuma tu makanan, yang pasti yang paling penting le itu depe dorang pe psikis juga. Iyo. Mental, kaya torang ya, itu no, torang sebagai masyarakat cuma kasih semangat no itu. Iyo. Deng kata Dora bilang tadi, cuma berdoa akang dang. Jaga keamanan, jaga kebersihan. Betul. Bukan nanti ada apa? Ada event basar bagini, event basar bagini misalnya ada Porprov, kong torang masyarakat mo jaga tu keamanan. Iyo, betul, betul, betul. Usahakan aman-aman terus. Abis, apalagi selama pertandingan, pertandingan ada olahraga ini, ada pertandingan Porprov ini, kang. Iyo, to, Porprov to, kada 12. Jadi musti jaga tu keamanan, apalagi tu kebersihan. Jangan sabantar tu tamu-tamu datang, tu tamu-tamu datang, udu, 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 oh mate. Pe kotor tu kota Manado. Nah, itu. Kong sampah-sampah le, to, tu di drainase le, taprop itu, bagaimana, kang? Gitu. For atlet-atlet le, jangan lupa karena ini musim ujang. Betul. Musim ujang, jaga kondisi. Musim baangin. Iyo. Jadi tetap musti jaga tu kesehatan. Musti jaga tu kesehatan, tidor cukup, to istirahat cukup, makan makanan yang bergizi, makanan teratur, empat sehat, lima sempurna. Lah, deng satu le, jangan suka bapontar-pontar dulu. Iyo. Jaga tu kondisi, ya. Oh, depe pelatih so mo, "Sini, sini, sini, sini. Mo bajalang ka mana?" Iyo. Mo bajalang ka mana? Eh, so jam tidor, so jam tidor. Ya, nda boleh ke mana-mana ini, so mo dekat ini. Jadi samua kalau torang so beking tu persiapan-persiapan torang pe atlet-atlet so persiapkan mental, fisik, to samua itu kesehatan. Jangan lupa berdoa. Nah, itu dia. Jangan lupa minta pertolongan pa Tuhan. Mo bertanding, to, jangan apa, jangan mengandalkan torang pe kekuatan sendiri. Pakai hikmat. Pakai hikmat. Yang pasti torang sebagai masyarakat selalu support for ngoni samua para atlet yang tentunya nanti akan bertanding di Porprov ya, di 12 ini ya. Pasti bagaimana mungkin pendapat-pendapat dari masyarakat kira-kira gitu ya, ini atlet so siap jo mo iko Porprov ini? So siap betul-betul dorang. Yang pastinya nanti boleh bergabung juga di 0821 9583 5080. Bagaimana kira-kira torang pe persiapan para atlet dari semua cabang olahraga yang ikut di, apa, Porprov 2025 yang ke-12, kan? Iya. Ini so bagimana? So sampe di mana dorang pe persiapan-persiapan? Nah, dorang so siap atau belum? Itu jadi torang pe pertanyaan ini hari. Kan? Kita lempar akang tu pertanyaan. Torang pe topik ini hari ini, atlet so siap jo mo iko Porprov? Nah, iya. Sapa tau ada pe pelatih-pelatih atau dari atlet-atlet sandiri yang boleh mo bagabung dengan torang, kasih komentar, kasih komentar di SMS atau juga WhatsApp hari ini, kang. Di YouTube RRI boleh. Betul. Kong jangan cuma bakomen, jangan cuma bacet like. Iya, like, subscribe gitu ya. Iya. Ya, pasti jangan lupa di RRI Manado. Biasa dorang so asik-asik baceting. Yah, kong dorang rupa like. Nah, itu le. Like akang. Apalagi sekarang kan Dora, waduh, bisa lihat langsung tuh acara Baober. Biasa cuma dengar-dengar tuh di radio, sekarang bisa lihat di YouTube RRI Manado. Tonton yang Anda dengar. Betul. Ya, like, ba love-love tuh. Iya, lolo. Kase super. Iya, iya, benar, benar, benar. Iya. Setuju, setuju. Oke, yang pasti untuk semua pendengar nanti boleh bergabung, kang, Dora, kang, kasih komentar. Oh, boleh sekali. Kalau di WA, SMS boleh di 0821 95835080. Jangan lupa lagi ada di YouTube RRI Manado. Siap. So, sampe di mana torang pe persiapan, torang pe atlet-atlet mo iko Porprov ke-12 di 2025, atau ini atlet ini so siap atau belum? Ah, iyo. Ne? Nanti torang mo bale ulang. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Balik ulang. Masih di Dora deng Yelin di Baober ini hari, di hari terakhir bulan Oktober. Nyanda rasa so di hari Jumat tanggal 31 Oktober. Besok so tanggal 1. Iya. Torang so maso-maso di November, di penghujung tahun 2025. Oke, ya pasti hari ini topik torang ini atlet so siap jo mo iko Porprov. Bagaimana opini dari semua masyarakat di 082195835080. Ada Dora masuk? Belum ada. Oke. Dari ada so dan biasa dari di WA banyak. Oke, di sini ada yang sudah masuk di WhatsApp Pro 1. Pagi tanta-tanta Ober. Pagi. Dari Om Arnold Pusko Kopat Paniki. Atlet selalu harus siap menghadapi pertandingan dan lawan harus dikalahkan. Sebelum bertanding, wajib berdoa kepada Tuhan. Jangan pandang enteng lawan. Semangat bertanding untuk semua atlet. Terima kasih. Oke, terima kasih hari ini Om Arnold ya yang sudah bergabung. Di Puskopat Paniki. Iyo, dan tentu apa ini? Ada lagi, oh, mohon, apa ini? Mohon bersabar ya, Bu. Apa? Apa? Si Odesto itu. Iya. Ada-ada le. So sejauh mana torang pe persiapan atlet-atlet untuk menghadapi pertandingan Porprov di Kota Manado 2025 ini yang ke-12. So sampe di mana dorang pe persiapan? Iyo. Nah, boleh mo bakase-kase tau kamari pa Dora deng Yelin di YouTube, di WhatsApp, di SMS, ada di Facebook. Nah, mari-mari kamari. Nanti torang baca. Iya, kang. Betul, betul. Sekarang ini ada lagi nih, Dora. Assalamualaikum, Kak Mutu. Ah, Kak Mutu. Kak Mutu yang cakep dan Kak Dora yang cantik. Salam kenal dan kakak yang tugas di studio. Sehat-sehat selalu dari Valen Puspita Anggreni, Kaltim. Terima kasih, Kak. Oke, terima kasih, Om Utu. Om Utu. Oh, salam kenal. Om Utu. Dari mana tadi? Dari ini, Kaltim, dari Kaltim. Kalimantan Timur. Kalimantan Timur. Kalimantan Timur. Ha, luar biasa. RRI ada di ujung jari. Betul. Iyo toh, di seluruh Indonesia. Berarti ada badengar dari RRI Digital. Betul. Ah, apa kabar Kalimantan Timur? Semoga hari ini semua sehat-sehat, kang. Oh iya, rajin-rajin ke badengar, kang. Ternyata sampai, kang, Kaltim, kang. Orang-orang dengar suka di ujung jari, no, di ujung jari. Mantap, luar biasa. Dan tentu tadi, apa ya, seperti Om Arnold juga bilang, memang kalau jadi atlet itu siap mo ndak siap harus siap. Eh, torang sangkan torang dua ini le ada persiapan. Itu le. Ada persiapan torang dua ini. Bagaimana, kang? Olahraga bela diri sendiri itu ada persiapan. Itu le. Itu persiapan itu yang luar biasa. Nah, 1 jam. Ini cuma ini yang torang ja bisa kan sebagai atlet, atlet bela diri sendiri gitu kan. Olahraga rahang. Yang pasti untuk ngoni-ngoni semua yang tentunya hari ini yang bergabung tentunya bisa ikut kasih apa ya, kasih komentar. Kasih komentar. Iyo, ini atlet Bachatting-chatting kamari, bachat-chat. Mar bukan bachat dinding deh. Oh, chat dinding lain lagi tuh, depe. Lain, lain, lain. Itu nanti biasa so tenga-tenga November itu banyak orangnya bachat. Nah, itu dia. Nah, kalau kita lihat ini cuaca bagaimana, kang? Somo-somo atau bagaimana ini? Somo-somo, somo-somo ini. Mar bagus for olahraga ini sih. Nah, nyanda terlalu panas karena kalau tu cuaca sekarang mo bilang tu panas, tu panas sekarang jam 7 dapat aku sama dengan tu matahari da tuju. Oh, aduh. Di atas kapala kalau nyanda somo-somo. Jadi kayak rasa-rasa dang, aduh, bagaimana nih cuaca mo Pasti torang, pasti torang pe atlet-atlet sementara ada jogging-jogging, ada latihan-latihan. Iya. Karena kan so dekat. Ini tanggal 17 sampe tanggal 24. Kalau dorang nyanda salah inga, 17 sampe tanggal 24 November. Dorang pasti so lebe intens dorang pe latihan, latihan. So lebe, pokoknya fokus lah, fokus satu hari misalnya dulu, bukan dulu sih, mungkin persiapan masih 1, 2 bulan, 3 bulan itu, dorang satu hari misalnya pagi atau cuman sore. Sekarang pagi, sore, pagi, sore, karena katu itu mo pertandingan, itu fisik yang memang betul-betul musti fit. Iya, betul, betul. Dilatih biar nyanda cepat lelah begitu. Rupa torang kalau baru ada ini mo olahraga to, kong mo iko, aduh, so takage tu badan, eh. Aduh, rasa-rasa sakit tu. Apa orang bilang kan takage bagara. Betul. Kita sering ngerasa itu, Dora. Apalagi kan torang ini kan cuman kerja, duduk kantor gitu. Kalau mo olahraga sedikit bergerak, kong langsung sakit kita pe tulang-tulang. Makanya musti rajin olahraga. Nah, itu le lagi, kang. Olahraga katu sehat. Iyo, masalahnya kita cuma olahraga, olahraga di mulu. Bagaimana, kang? Jadi harus dengan badan, kang, sekarang, kang. Oh, iyo. Sabantar ada biar cuman ambe 10 menit boleh. Nah, itu le lagi, kang. Kalau sekarang banyak orang yang cuma apa, olahraga yang ringan-ringan. Yang ringan-ringan itu seperti kapas, benang, ringan toh itu. Kerupuk. Apa le lagi ini? Nda nyambung le. Apa deh? Oke. Ada baca jo. Oh, ini Dora ada yang bergabung nih. Pagi Ta Dora dan Ci Yelin, semangat for Kota Manado jadi tuan rumah Porprov. Makase so ober akang itu rumput so tinggi-tinggi skali di jalan turun-turun dari TPA Sumompo. Barusan so diparas oleh pemerintah. Tinggal depe jalan gelap skali kalo malam. Musti pasang akang lampu di lokasi-lokasi yang gelap supaya Manado lebih siap jadi tuan rumah. Makasih Om Fen, pendengar setia di Buha. Oke Om Fen, makasih. Hari ini so Oh, dorang so pangkas kang tu yang ada tapele, rumpu-rumpu tapele itu. Kurang lampu. Nah. Leng tu apa, kalau misalkan orang-orang tamu-tamu datang dari seluruh kota atau daerah datang ke Manado, kong gelap-gelap depe jalan ke bagaimana? Eh, tadi malam kita ada pulang, dorang da pasang-pasang apa so kwa tu di jalang-jalang di tenga-tenga itu dang. Rupa tu bola-bola dang, plastik-plastik itu di pembatas, kayak pembatas jalan dang. Itu rupa sama dengan kalau di gelap, dia mo manyala itu warna tu putih bening itu doang. Apa nih itu? Pokoknya itu, pokoknya itu. Line apa, eh, lupa kita. Pokoknya itu depe judul itu, no. Begitu. Iyo, itu, no. Tadi mungkin itu ada dorang so pasang-pasang di pembatas jalan. Mar katu setidaknya torang yang torang ini harapkan samua bukan hanya persiapan-persiapan dari atlet, toh, yang mo iko Porprov ke-12, tapi juga persiapan-persiapan baik dari panitia, pemerintah, masyarakat. Nah, itu musti sebaik-baiknya karena supaya ini acara sukses, itu dari kesiapan torang tuan rumah mau menyambut torang pe tamu. Apakah tamu itu merasa nyaman dengan tidak? Nah, tergantung itu torang. Tergantung dari persiapan juga sebagai tuan rumah. Betul, setuju, Dora. Apalagi jangan cuma tuntut tu atlet yang harus persiapan, dang. Istilahnya torang sebagai masyarakat le harus siap juga, karena bagaimanapun ini kan kota yang torang tinggal juga begitu. Iya. Jadi torang jaga sama-sama. Apalagi tu yang suka babuang sampah di jalan-jalan yang sembarangan. Kong dengan plastik-plastik le. Oh, biasa yang babuang sampah itu di oto. Oh. Dari oto-oto dang, kong dong cuma jaga buang plang. Itu no, Dora, buang-buang di jalan, apalagi seputaran Sea le. Aduh, kita so pastiu skali no. Kong kiapa, kiapa? Ada skali tu sampah-sampah le. Nanti mo bilang pa Bupati Minahasa itu. Nah itu, istilahnya kalau lewat begitu, bagaimana kang pemandangan? Kong buang-buang sampah dengan seenaknya tuh dengan kantong-kantong plastik besar. Oh, dorang bekeng tampa sampah baru. Iyo, masih mending itu. Kong mereka lempar-lempar cuma di seenaknya, no? Di pinggir jalan, dang. Kong dorang pikir kalau sudah buang begitu, siapa mo angka, dang? Iyo, aneh kang pola pikir begitu. Jadi rasa-rasa emosi kita, emosi. Tenang, tenang. Tarik napas, tarik napas. Torang pe Ibu Bupati Minahasa so mo pi cek itu dia. Nah, itu le. Apalagi persiapan-persiapan persiapan mo dekat begini, kong ada kelakuan-kelakuan begitu. Iyo, otomatis katu torang pe tamu-tamu mo bajalang ka mana, kalau macet lewat jalan alternatif di situ. Sudah, tenang jo, torang pe Ibu Bupati gercep, gerak cepat. Iya, ya pasti kita sama-sama nih perhatikan juga. Ya pasti ini ada lagi nih yang bergabung dari Frans, di Dewan apa, di Dewan Ring Road GPI. Di Dewan Kota kata dia itu. Oke, selamat pagi Tante Dora. Selamat pagi. Deng Tante Jelin, pagi. Kiapa kang tu olahraga sepatu roda nyanda pernah dorang follow up? Makasih, salam sukses. Oke, salam sukses. Kiapa kang? Dora bisa jawab itu? Bagimana dia ada bilang? Ini kata, kenapa tu olahraga sepatu roda nyanda pernah dorang up kata? Oh, sepatu roda. Iya. Mungkin dari atletnya mungkin masih kurang. Itu dia. Iya toh, mungkin ada standar-standar SOP-nya untuk dipertandingkan itu kan ada. Betul, betul. Yang pasti tergantung dari komunitas juga ya, mungkin kalau banyak le tu atlet itu, nah mungkin akan diselenggarakan kali ya. Iya. Oke, sekarang ada lagi. Selamat pagi Ba Ober, Tante Dora dan Tante Yelin. Yang paling pang bae, tidak bosan-bosan monitor kalian mengudara di RRI, kebanggaan bangsa Indonesia. Buat atlet, persiapkan benar-benar jiwa dan raga supaya bisa meraih gelar juara dunia, dan jangan lupa berdoa biar semua aman-aman, oke? Makasih, ini dari Keke Wondel, orang Tataaran 1, Kecamatan Tondano, Kabupaten Minahasa, Sulawesi Utara. Bangsa Indonesia merdeka. Merdeka. Merdeka, Tante Keke. Mar, kiapa pa kita di sini da taru RRI Manado menonaktifkan mode khusus subscribe? Siapa saja yang dapat mengirim pesan? Ya. Menonaktifkan, maksudnya belum ada chatting dari tadi. Nah, ini tolong, tolong diaktifkan ini. Bagaimana ya? Oke, oke. Sekarang ini ada lagi nih, Dora. Ada, oke, baca jo. Selamat pagi Tante Dora dan Tante Yelin, Julita Rompas, Kinier Tondano. Info cuaca mendung. So pasti para atlet Porprov so siap untuk mengalahkan lawan. Itu jo ne, salam olahraga Jaya. Oke, Jaya juga. Supaya, apa, supaya katu itu atlet-atlet berprestasi dari tingkat-tingkat Porprov boleh masuk lagi ke tingkat nasional, misalnya ke PON, pra-PON, baru PON. Abis itu lagi dia meningkat jadi SEA Games, Asian Games, terakhir di Olimpiade. Aduh, luar biasa. Dari biasanya itu yang tembus Olimpiade itu susah. Mau ke Asian Games, ke SEA Games saja, itu butuh proses, kompetisi yang luar biasa itu masing-masing atlet. Iya, nyanda cuma atlet, Dora. Akhirnya kan torang pe kehidupan le harus lewati badai dan gelombang. Cobaan. Jadi kalau mau tingkat taraf hidup lebih baik, wah, mau ke tingkat yang lebih bagus lagi, memang perlu proses. Perlu, iya, mar tunggu, bacarita-bacarita, kalau kita dengan selalu aja manyanyi, kiapa, eh? Nah, itu le. Langsung keluar tuh depe suara. Selalu begitu, eh. Selalu ada tuh keluar-keluar tuh suara-suara dan istilahnya merdu-merdu dan pagi hari. Eh, coba ada lewat itu, coba ada lewat. Oke, ini ada lagi nih, Dora. Nah, baca, baca, baca. Pagi, kita kiapa so nonaktif? Dinonaktifkan. Aduh, kasiang. Ini pagi Baober kata dari pendengar setia Semampau. Sangat bangga Manado jadi tuan rumah acara besar. Manado makin maju, makin jaya. Makasih. Oke, makasih juga hari ini ya. Musti bangga jadi tuan rumah, mari jo torang rame-rame jaga itu acara supaya boleh mo sukses, kang. Betul, betul. Sukses berarti nama baik yang dibawa pulang dari provinsi lain juga akan bagus. Betul. Ini ada lagi yang Silakan. Dia bilang, Apa leh? Masukan jadikan budaya untuk kebersihan. Ini masukan kata, jadikan Saran, budaya untuk saran. Kebersihan. Nah. Iya, betul. Iyo. Yo, ya pasti semua kan kembali ke torang-torang juga gitu, kang. Kalau istilahnya kalau ingin sesuatu yang positif penilaian orang, ya torang ya harus kerja sama. Memang harus ekstra juga nih masyarakat harus jaga-jaga torang pe kebersihan kota. Terus ada lagi nih, selamat pagi Baober, Ibu Dora dan Mbak Jelin, bicara topik so pasti so siap. Diharapkan pemerintah daerah, panitia, pelatih, terutama masyarakat Kota Manado dan sekitarnya niscaya sukses dari Pak Sagai, Kota Bitung. Oke, terima kasih, Pak Sagai. Terima kasih, Pak Sagai. Ada le? Yang pasti hari ini terima kasih yang sudah kasih tuh komentar-komentar gitu ya. Atau Dora ada juga baca? Nonaktif. Oh iya, ini Dora. Menonaktifkan? Ini Dora. Mana? Itu Dora. Dari Meci and Oma Opa Lansia, Maitri, selamat menyambut akhir bulan Oktober ini dengan penuh syukur and sukacita. Amin. Welcome November. Welcome. Harapan Welcome November. Harapan sehat baiklah untuk mereka and torang samua. Makasih tante berdua. Terima kasih. Salam pa Om Utu kata deng Tante Tin. Iyo. Oke, siap. Senyum-senyum bangga jaga keamanan bersama. Semua kan tuh memang kembali ke torang juga. Tentunya atlet mempersiapkan dorang pe kondisi, mental, psikis. Torang le pe masyarakat harus persiapkan juga. Persiapkan. Torang pe semangat juga gitu kan. Untuk bersama-sama istilahnya yuk torang jaga kota dengan jaga tuh yang namanya kebersihan. Coba baca kwa itu dia, ha. Oh iyo kang. Iyo. Bagaimana kang ini? Nah, biar jo. Masih bagaimana kang? Salahkan jaringan jo. Nda apa-apa. Jadi torang masyarakat cuman boleh berharap. Ini masyarakat pe berharap kang pa pemerintah. Apa, menyambut event apa, pertandingan olahraga Porprov ke-12 2025 ini di November tanggal 17 sampai tanggal 24. Itu persiapan-persiapan baik mau dari atlet, baik dari pemerintah, itu so siap sekali. Pasti, so siap sekali. Torang usaha apa, berharap itu tamu-tamu yang datang di Kota Manado itu merasa nyaman, toh, oh, rasa-rasa bekeng dang rasa-rasa dorang so nimau mo pulang. Betul, betul. Dorang mo suka tinggal di Manado. Iyo, betul, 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 betul. Kong kalo torang kang, tantu le katu pemerintah ada harapan pa torang masyarakat. Betul, betul. Mungkin pemerintah pe harapan mo sukseskan, apa, mo sukseskan itu Porprov di November, torang sebagai masyarakat bantu-bantu akang pa pemerintah dengan menjaga keamanan dan kebersihan bersama. Betul, betul. Dan ini le, kalau Jangan cuma itu, bauni le. Iyo, betul. Iyo, to bauni datang. Misalnya biar ada bekeng di KONI, bekeng rame di sana. Torang kasih support juga, kang, begitu. Iya, ada UMKM di sana. Kalau apa, silahkan. Oh, iya, benar-benar. Iyo. Semua memeriahkan tuh acara, dang. Kase rame, kase rame. Betul, betul. Kang, memang ini Porprov ini selain bisa, apa ya, memberikan, apa, gambaran bahwa Kota Manado ini seperti ini, kita juga bisa memberikan, apa ya, kepada pelayanan, orang-orang tahu tempat-tempat wisata yang bagus juga di Sulawesi Utara. Tapi ada yang paling penting juga di Porprov ini, tentunya ini salah satu ajang di mana kita bisa melihat bibit-bibit baru. Iyo. Kira-kira tuh atlet-atlet yang mana nih yang berpotensi di Sulawesi Utara, betul. Kak, kalau memang ada atlet-atlet yang memang dari usia dini juga boleh dorang mo latih, sampe katu memang betul-betul boleh berprestasi mengharumkan nama Sulawesi Utara. Betul, betul. Apalagi Sulawesi Utara ini terkenal sekali dengan atlet-atlet yang berprestasi. Banyak-banyak sekali atlet-atlet nasional, internasional yang lahir dari Sulawesi Utara. Nah, jadi turut berbangga, apalagi asli orang Manado gitu ya. Tentunya juga ini salah satu kepercayaan yang luar biasa juga, Dora. Madura, kang. Dan tentunya ini salah satu, apa ya, hal yang membanggakan lah ya di tahun 2025, apalagi dipilihlah Kota Manado ini tuh sebagai tuan rumah. Karena apa? Keramahannya. Nah, ya. Yang Kulinernya. Nah, apa yang pasti terus ditingkatkan. Ini jadi tantangan juga for masyarakat jadi Manado. PR. Jadi PR. Bagaimana torang menciptakan tu keamanan, tamu jadi nyaman. Dan kalau boleh, misalnya kan kalau mo bekeng, ini misalnya, kalau mo bekeng di gedung KONI sana, di Sario, itu ada yang bajual-bajual dang yang di bawah patung Wolter Monginsidi itu, kase ator bagus-bagus di situ. Nah, itu dia. Kase rapi-rapi bagitu. Supaya katu orang le mo pi makang, mo suka babli di situ, bagus dang, rapi, bersih, to, nyaman. Jadi orang-orang kalau lihat kan istilahnya orang lihat di gambaran atau juga kayak iklan-iklan dang, oh, kota Sulawesi, kota apa ya, Manado di Sulawesi Utara, bagus ini, bersih ini, kong ramah-ramah depe orang. Mar kalau sudah datang di sini ternyata nyanda sesuai dengan fakta. Iya, nyanda sesuai dengan dorang pe pikiran dang pe harapan. Nah, yang rugi siapa? Torang to, istilahnya paling tidak torang persiapkan betul-betul ini, kong torang tunjukkan kalau memang betul-betul tuh kota Manado so siap, deng memang betul seperti itu, gitu. Deng kalau ada bentuk, kalau misalnya ada panitia, pasti ada panitia to. Ada panitia. Sisip-sisip akang ke sana tuh. Panitia bagian-bagian kebersihan. Iya, betul. Iyo to? Iya, betul. Ada kebersihan, keamanan. Nah, itu musti sisip-sisip akang ke sana. Betul, betul. Karena biasanya acara-acara besar seperti ini pasti tiap hari itu ada-ada saja kan, tetap ada kase tinggal sampah. Oke. Nah, kita mau baca dulu. Oh, ada lagi masuk, Dara? Ada masuk di YouTube. Dari Om Nyong, semangat buat para atlet. Selain latihan deng jaga kata tu kondisi, jangan lupa katu berdoa pa opo empung, keyakinan masing-masing supaya dapat berkat. Amin, kang. Iya. Makase jo, Baober. Nah, ada situ. Ini ada dari Ibu Aprilia di Kombos. Pagi, Baober. Pagi. Cuaca mendung-mendung manja. Semoga katu tu pemerintah pastikan bae-bae kondisi atlet-atlet dan kesejahteraan mereka yang mewakili daerahnya. Supaya atlet lei semangat. Iyo to? Tetap semangat. Iyo, betul. Deng kalau ini Dora bapikir, kang. Iyo. Kang, kalau misalnya ini kan acara-acara besar, ada provinsi-provinsi. Kalau boleh kwa, itu pemerintah, itu pemerintah ada dang UMKM dang. Oh iyo, nah, boleh mo kase izin, iya, mo libatkan pa dorang. UMKM misalnya ada dorang jaga bikin-bikin krepe, to memperkenalkan itu ada kerajinan-kerajinan tangan. Betul. Boleh mo bikin bajual-bajual souvenir, jadi souvenir katu di Kota Manado to. Mo jual jadi ciri khas Kota Manado, dorang jual souvenir-souvenir. Kong jangan, kong tu penjual-penjual tu UMKM ini jangan mahal-mahal. Supaya katu mo laku. Deng, oh, ini kita ada bagus katu, iya, depe souvenir dari Manado. Atau gelang-gelang, gelang. Banyak sekali. Apalagi Manado kan terkenal dengan nyiur melambai. Kalapa. Iyo. Ah, kalau itu tampurung, tampurung itu kan iyo. Boleh bisa jadi apa itu, gantungan. Jadi ada gantungan kunci, jadi asbak. Oh, bermacam-macam. Ada mo bekeng model apa tu? Patong-patong. Patong-patong dari tampurung atau dari pohong kalapa, depe batang kang mo bekeng. Bagus itu. Betul, betul. Setuju, Dora. Setuju. Supaya katu selain apa, meningkatkan pendapatan juga, pendapatan daerah. Ini kan sama dengan acara begini sama dengan meningkatkan pendapatan daerah juga. Iya, betul. Karena Ini sama-sama seru. Ada ehem-ehem dulu nih, nih. Karena katu secara ndak langsung, torang so memperkenalkan torang pe tempat-tempat wisata. Apalagi kuliner-kuliner, UMKM itu membantu semua. Jadi selain katu, selain torang pe atlet, persiapan torang pe atlet, itu pemerintah, kang, torang pe pariwisata juga musti turut ambil bagian dalam hal ini. Betul, betul. UMKM itu dinas apa? Koperasi kalau nyanda salah, kang. Dinas koperasi. Nah, berkolaborasi juga dengan pemerintah, samua ada UMKM supaya katu rangkul tu mitra-mitra dang. Jadi rame. Kiapa, Dora? Ini sen ini atau bagaimana? Ini Dora juga pintar tu beking tu tinu dang, tinutuan deng tu mi cakalang khasnya Manado. Aduh, kalau mo pindah di KONI, kalau mo pindah di KONI, Kasana kamari mo bawa tu balanga, gitu. Tu konfor. Makan jo di kantin pa Dora. Di sini. Oh, iya, toh. Datang makan jo pa kantin pa Dora. Oke, oke, siap. Me makan di tampa enak, asal jangan paku makan di tampa. Wah. Da dengar itu. Baru-baru. Ada dengar tu depe cerita. Nyanda. Dia pigi bagini kata kwa. Ini, Om ada pigi di toko bangunan, babli paku, mo babli paku dia to, babli paku. Kong katu lantaran ini ko so sibuk skali, so pokoknya rame skali tu toko bangunan saat itu. Dia bilang gini, "Ko, paku 3 inci dang 1 kilo," bagitu. Kong nintau ini ko so da bapikir apa atau apa, mungkin so nda fokus. Kong Kurang minum dang. Kong dia tanya, "Mo bungkus?" Ah, mo bungkus? Kong tu om bilang, "Nyanda ko, nya bungkus, makang di tampa." Mo makang paku di situ. Ada-ada le. Itu cuma cerita, eh. Cuma baku sedu. Yang pasti untuk semua, terima kasih. Mungkin tadi yang sudah bergabung, sudah kasih tu tanggapan-tanggapan. Ini atlet so siap jo mo iko Porprov gitu ya. Iya. Tentunya juga memang siap, maunya mau siap memang harus siap. Harus siap. Iya. Apalagi Manado sebagai tuan rumah, musti siap. Torang baharap torang pe ketua panitia, Pak Wakil Wali Kota, kang, dengan anggota panitia-panitia lainnya mempersiapkan acara sukses, sukses sekali, bukan cuma sukses, sukses, apa, sukses sekali. Ya. Dan semua yang terlibat dalam kegiatan ini juga kita turut berdoa juga, kang, torang support, torang masyarakat, masyarakat Sulawesi Utara, khususnya Kota Manado, tetap memberi dukungan penuh untuk pelaksanaan Porprov ke-12 di tahun 2025. Manado sebagai tuan rumah. Ada yang mo baca? Ada Om Utu, Om Nyong da bale ulang ini. Oh, ada, ada. Terakhir mo baca, ne? Apa nih? Om Nyong, ka dari Om Nyong. Deng katu tu pemerintah kata jangan lupa kase apresiasi yang layak bagi atlet yang berprestasi. Apalagi sampe dapa medali di event-event olahraga nasional, kang. Iyo to. Nah, dari Arifandi, olahraga, Jaya Olahraga Sulawesi Utara. Jaya. Ya, pasti terima kasih. Tentunya juga masyarakat banyak support juga nih, Dora, kang. Ini ada lagi nih, selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Maaf, di luar topik. Iya, nggak apa-apa. Salam katanya buat penghuni Perum Bumi Wusa, Baru Mapanget. Kamu pe sampah, do, kiapa musti buang di tengah jalan raya? Molas Adipura, orang-orang yang mo ke pengadilan terpadu lewat-lewat situ, kong ru jalan punung Punung deng sampah. Apa ini, punung? Punung mungkin maksudnya. Iya, aduh, mohon maaf nih. Punung, punung, punung deng sampah. Jalan penuh deng sampah di tengah jalan. Mohon pemerintah setempat lia akang, kong tegur akang. Salam sehat dari orang pengadilan terpadu. Maaf, Jalan Raya Padu, Adipura, Mapanget, katanya begitu, kang. Nah, ini no yang suka buang-buang sampah. Mo togor katu nintau sapa yang babuang, nah, itu. Oh, jadi kesadaran jo. Kesadaran masyarakat. Itu no kita da bilang sama dengan Yelin bilang to, di sana jaga buang sampah to. Nah, itu bikin tampa, itu sama dengan bikin tampa sampah baru. Iyo. Masyarakat itu bikin tampa sampah baru. Lantaran dorang malas, dorang nimau mo babayar sto. Iyo. Jadi dorang, kalau nyanda, kalau masih ada kintal, misalnya kalau tinggal di perumahan, bakar jo apa yang kering. Kong kalau yang misalnya sisa-sisa makanan, kan itu dia jadi pupuk, dia kan mo ba itu dengan tanah toh dia. Iyo, iyo. Dia ndak apa-apa buang di situ atau ndak jadi makanan for hewan. Begitu, jangan buang rupa itu katu tu di mo arah ke pengadilan itu dia sebenarnya itu jalur bersih sekali di situ. Jalur bersih itu ndak ada. Tapi kalau lama-lama orang so jaga buang sampah karena mungkin orang pikir di situ jarang orang lewat, kang. Iyo, iyo. Jarang orang lewat. Orang berpikir begitu. Kong ba utang-utang. Jadi langsung lempar di situ. Makanya katu dorang jaga buang sampah di situ. Mar mudah-mudahan torang pe pemerintah Kota Manado boleh mo sampe di sana, kang. Iyo. Dorang lia akang dulu itu. Betul, betul. Itu tampa sampah, itu sampah-sampah yang dorang so buang situ, kong dorang boleh mo angka. Betul, Dora. Deng tu yang suka buang-buang sampah le, sadar diri, ye. Yang pasti tu jangan sampai buang sampah sembarangan. Tenang, tenang. Tarik napas. Tarik napas. Perwakilan ini dari masyarakat juga ini, bagaimana, Tarik napas. Buang. Tarik napas dulu. Masalahnya jangan, jangan buang, jangan buang. Tahan, tahan, kang, tahan, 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 jangan buang. Oke, yang pasti ini memang semua kembali ke torang semua. Kembali. Nah, makanya masyarakat hanya perlu dukungan. Pemerintah nyanda minta banyak-banyak pa masyarakat for mo dukung ini kegiatan acara Porprov ke-12 di Sulawesi Utara, khususnya Kota Manado. Ya. Dengan masyarakat menjaga kebersihan, menjaga keamanan bersama, itu so luar biasa, salah satu dukungan yang luar biasa masyarakat masyarakat kepada pemerintah. Kang, deng kalau sabantar ada mo batanya terkait torang pe, so siap so ini torang pe atlet-atlet mo iko Porprov. Nah, yang mo batanya lebe banya, di jam 9 ada Sulut Bicara dengan topik kesiapan Manado menyambut Porprov Sulut 2025. Di situ ada torang pe narasumber-narasumber yang wow, yang luar-luar biasa. Ada torang pe panitia pelaksana Porprov Manado, ketua bidang akomodasi ada torang pe Pak Richard Kundiman, terus Doktorandus Jeffrey Masi sebagai pelatih cabang olahraga gateball Sulut, terus ada Pak Jeffrey Talumepa selaku ketua bidang organisasi KONI Manado dan selaku sekretaris satu panitia pelaksana Porprov 12 Sulut 2025. Komplit hari ini, kang. Komplit. Kong torang pe host, ada torang pe nona cantik and manis. Noni. Ada torang pe Noni Octavia. Jadi pendengar dan pemirsa, sabantar boleh bagabung di Sulut Bicara jam 9. Mo tanya-tanya lebih jauh lagi, boleh ada di sana, kang. Nanti tinggal bergabung di line telepon atau juga SMS atau WhatsApp di 082195835080. Tarik napas dulu torang dua. Dora, kita so lapar. Oh, sudah, no, so pelemasan kan, makanya, so pelemasan torang dua. Kan, sampe di sini dulu Dora deng Yelin. Nah, mohon maaf kalau ada kata-kata salah-salah kata tadi. Kita cuma baku sedu. Torang cuma baku sedu, jangan simpan di hati, kang. Selamat menikmati hari terakhir di bulan Oktober dan besok dengan penuh sukacita torang boleh menyambut 1 November, bulan yang baru di 2020, di penghujung tahun 2025. Betul. Kang, Desember, November, oh, so kurang 2 bulan. Aduh. Nah. Siap-siap ini mentega-mentega, kang. Iya, sudah. Kita pi babekeng dulu, nah. Oke. Makasih jo samua. Iya. Kang, selamat pagi. Dadah. Dadah.